Esta es la más pequeña, la dejamos para final. Y vamos a extenderlas todas, y luego lo vamos a ver. Eso te ha citado Marullo. Tu voz de barítono. Con eso tu asangada pronuncia. Tus lanzas arrolladas de los brazos de tormenta. Con eso tu suave danza. La honda calma innumerable. Está transformada en súbita canción de espumas. Con eso te nabeleza la bahía amanecida, la hora melancólica do crepúsculo, y no te un dorso el varado. En este paisaje en las aguas litoráneas, solitarias, a preamar y a basante, y este perfil de mastros y gaivotas, y en este amalla de horizonte, una vela solta o vento, y un barco de paseo para tus sueños. Manuel de Andrade tuvo que escapar de Brasil en 1969 por causa de golpe militar. Y se tornó uno de los poetas más conocidos en América Latina. Estuvo por 12 o 13 países, en algún fue preso incluso. Y después la dictadura consiguió volver a Brasil. Hoy en día pues, es uno de los grandes poetas brasileños. Y muy bonito poema, por cierto. Es verdad. Me acercaron mis ondas al mar. No iba barqueiro, pensé remar. Yo atendiendo a mi amigo. Es verdad. No hay ni barqueiro ni remador. No revei, eu fremosa, no más mayor. Eu atendiendo a mi amigo. ¿Es verdad? No hay ni barqueiro ni sei remar. No revei, fremosa, no alto mar. Eu atendiendo a mi amigo. ¿Es verdad? Hay agua corría por los seus camino. Y eu a fedela, preto dos laínos. Sin poder que las penas que moran conmigo. Con tamaña carga, para un norte. Avisa a Gaio, que eu non o sabía.
la fusina de un mes marino. Por entre los herbales, profunda y sonrisa, cae una serpente de escamas unidas, brillaba los musollos dándome cobijas. Estaba tan soya, ni bote ni lancha, ni vela, ni remos, a mí me alegraba. Y soy a las veigas, también soy nada. A mí a triste. Ningún triste vaya, cago de bote. Los desamparados tendes son gras, y el viento de reposo no resuelve el aire, como a 7 meses de vos respetar. Edas que se apegan a tristeza vosa, las que o peito oprime, las abrumadoras, que enferman camillas a manos fritos. Cantas cofias planchadiñas, dende lonxe relumbrean, cal si fosen neve pura, cal flores da primavera. Canta masesa nos homes, canta brancura nas nenas. Negra sombra que me asombra, oh pedo me cabe. Pesadilla con la luz.
Los mariñeiros como pescan a sardiña. Para ver los mariñeiros como pescan a sardiña. ¿Qué te vas a marear? Bañadas por un mar de cores que transitan por el horizonte como paso las horas. Y achegándose a costa, as gaivotas escoltan aos barcos máis madrugadores. A terza brisa acaricia a túa pele. Teño sombras, teño a sorte sufusida. Non importa, gardarei o balbor dun novo día. Temos máis, Xa non canta o ruiseñor que outrora cantar soía. Non importa, gardarei o balbor dun novo día. Está comigo a esperanza, fiando fía que fía. Ela fía, eu confío no albor de un novo día. No me importa, agarraré o albor. La máis sutil bruma, so apreciável no fin que alcanzan nosos ollos. Y as nosas mentes, y as nosas almas, y os nosos soños vagan libres por las ondas de este mar de infinitas historias. Lonxe la terra que nos amarra con cuelas de guías entre este momento y lo de siempre. Ahora somos gaivotas, ahora somos peixes. Arde barlovento, vela izada, barco en movimiento, palabra lanzada, eterno, océano atlántico. Porque somos parte de ti, do pulso das tuas veias, do movimento do teu corpo cuando respiras, das tuas palabras, e o máis importante, é que sentí, mar, non habería sardiñas asadas. ¡Bravo! ¡Vaya final! O bordo des brics barcas, o capitán Pardeiro, no aufogo, perdeuse cando o bergantín. Axustouse xordina langacía como unha nosa ollada abunguida do mar. Tremelan na mareta levián un remorso ou pesadelo o navío. As mans tricadas vai borrando que os pés ronsen. Xa non virá o vento, porque a noite fechou todas as portas. Esa luz desvelada na fenestra de a lúa. Ao bater a hora imprevista de o revelo, cousa as dúas soltas. De o toque de as trimades, este que idioma é? O teo foi xaguando e priorento. Todo finou, oh milagre! Chuflaste el motor. Bueno, menos mal que tengo unos pases mágicos.
Ahora, ¿ves? Mira, ahora sí, mira cómo anda, venga, inténtalo tú, venga. No me lo vas a romper, ¿eh? ¿Dónde está el truco aquí, eh? Una flor que nunca se marchita. Nunca se marchita. ¿Verdad que no se marchita nunca? ¡Ya se marchitó! ¡Ostras, ya! No se marchita nunca. ¿A que no? ¿Se marchita? ¡Sí! ¡Está bien! ¡Ah! ¡Está bien! ¡Yo la veo bien, siempre! ¿Bien? Mejor sitio para morir que en medio de la ría. Así que me voy a estar aquí alrededor del cuello. A ver si te sale con la mano. Voy a tirar con fuerza. Una, dos, tres. ¡Ah! ¡Oh! Descruza las manos al revés. Descruza las manos. Esta no la abras. Abre esta. Un bolígrafo. Upe, cenita. Ponemos un poquito de cenita ahí. ¿Sí? Cierra la mano. Dale la vuelta. Vuelve a cruzar. No, concentra. Descruza y cruza por abajo. Ahora abre la mano. Quitamos la dornita y lleva el barco. Cierra la mano y lleva el barco. Vuelve a darle la vuelta y cruza bien la mano. Descruza la mano y abre esa mano. No, del 1 al 3. Del 1 al 3. Venga. Dos. No vale ni el 1. El 2 has dicho, ¿eh? 1, 2, 3. ¡Ah! ¡Dos nudos bien! ¡Bravo! Cogido de un ratoncillo que asomaba.